Azul fell-awen ay iferǧen n terbaɛt n la JSK. Mi ara d-nehder ɣef terbaɛt n la JSK, ad d-nehder ɣef lḥal-agi tettɛici terbaɛt n la JSK, ṭṭfeɣ-n kra aytmaten, mačči d nekkini kan neɣ wid d-iheddren akk ɣef terbaɛt n la JSK, lḥal-agi tettɛici. Ad k-inin kunwi tettabaɛem Mellal, tettabaɛem les personnes, ur tettabaɛem ara terbaɛt n la JSK, kunwi d l'esclavage n Mellal. Uqbel ad nkemmel la vidéo-agi aytmaten, ḥader tettum ad tabunim di la chaîne Karim DZ Info, u ad tlaykem la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Tarbaɛt n la JSK aytmaten, ulac apruji, ulac nniḍam di terbaɛt-agi, d lxaluṭa, kul yiwen anda ileḥḥu, ulac cikabluni, ulac rien, rien di terbaɛt n la JSK. Tura ur neẓri ara ayen nettwali i tettwalim neɣ terram iman-nwen ur tettwalim ara. Ulac apruji di terbaɛt n la JSK aytmaten. Wwin-d Munir Dob, kkes Munir Dob, mbeɛd wwin-d Buǧnan-nni, kkes-it, mbeɛd ur ẓriɣ ara, Karim Kassati iruḥ, mbeɛd yuɣal-d, yuɣal iruḥ. D acu-t akka uxeṣṣar-agi-nni tura di terbaɛt n la JSK? Mbeɛd ad k-inin ad d-nawi grand entraîneur, ad k-d-awin di Tunes. Ur neẓri ara Itunsiyen-agi ma baṭel i xeddmen neɣ amek, parce que nettwali les résultats ulac. L'entraîneur-agi aytmaten asmi d-iruḥ, acḥal tura, waḥed ccehr-agi i d-yusa. La déclaration i d-ixdem yumayen, yenna-yak ara ur ssineɣ ara imyuraren, ur ssineɣ l'effectif n terbaɛt n la JSK. C'est grave. Yeḥḍer lmatch-nni contre, ur ẓriɣ, Nnehd. Mbeɛd ulac-it contre Larebɛa, iruḥ ar tmeɣra. Mbeɛd yuɣal-d ixdem sin les matchs amicaux. Mbeɛd leɛben la coupe, la CAF. Akkagi ak-iqqar imyurar mazal ur ssineɣ ara, yaq winat, yaq timliliyin ama officielles neɣ timliliyin, winat, les matchs amicaux, bac ad yissin imyurar akter. Tagi la déclaration usleɣmay-agi swiyeḥ. Ur neẓri ara mi ma yessen les joueurs-ines, neɣ mi ma ad yaf l'effectif ay leɛben, neɣ mi ma ad yaf l'équipe ara ileɛben. Alamma teddu terbaɛt n la JSK ad telɛeb ɣef uɣelluy, dinna ad yaf l'effectif-ines l'entraîneur-agi. Ferḥet, atan upruji la direction-agi tajdidt, atan wwin-awen-d apruji, wwin-awen-d idrimen, les sponsors atni hagugu, aṭas i yellan, kullec labas, yeqqar ad nehder tura. Xaṭer ma nehder-d l'esclavage n Mellal, kunwi ay yellan, medden akk skiddiben, ḥaca kunwi i yesɛan tidet, lɛibad akk skiddiben, wid d-iheddren akk d yinaten, les esclavages akk n Mellal wigi. Kunwi kan i yeẓran tidet, d kunwi kan kullec. Awit-aɣ la JSK, neẓra anda ad tt-tebɛem, ad tt-tawim akka ddaw ubrid. Ma nehder-d, nekkni ihi ad nehder ass-a, ad nernu azekka, wa sen-iniɣ bravo i wid ur nessusem ara, wid iheddren, ncallah ad kemmlen akkagi, ad heddren ɣef terbaɛt n la JSK, parce que terbaɛt n la JSK, ulac wi ɣ-tt-kksen, ad nehder fell-as ass-a, ad nernu azekka. Xaṭer i kent-teqɛed terbaɛt, ad d-nini ayen lɛali ɣef terbaɛt n la JSK. Mais ur teqɛid ara, obligé aytmaten ad nehder, ur d-heddreɣ ara ɣef lmatch ixedmen iḍelli, neɣ xesren lmatch iḍelli, ur d-heddreɣ ara ɣef lmatch n yiḍelli, parce que imyurar, moralement, am akka wen-d-nniɣ, lmoral-nsen mačči d ltira i yella aytmaten. Amek les joueurs-agi i ileɛben snat temliliyin-nni di la coupe, la CAF, zdat terbaɛt-nni n Merruk, n Lǧayc. Leɛben très très bien les matchs-nni. D acu i yeǧǧan imyurar-nni ad ttwabeddiyen? Imyurar-nni xedmen snat temliliyin bien, ad ten-ǧǧen ad leɛben même di championnat, s l'équipe-nni ad leɛbeɣ même di championnat, ur ttbeddiɣ ara tarbaɛt terbeḥ. Acuɣer ur ten-skecmeɣ ara, ad xedmeɣ trois changements-inu, mais l'équipe ur tt-ssebdiɣ ara. Axaṭer nniɣ-d déjà akkagi, ffɣen-d kra, atan ur ilɛib ara wa, ilɛib ara wa, meḥsub atan, imi tefkiḍ-asen, tṣubbeḍ-asen le moral i les joueurs. Tɣermeḍ-ten s wiyaḍ, ma tekkseḍ gardien de but, ad tkecmeḍ wina nniḍen, ad tekkseḍ sya, ad d-terreḍ widak-nni nniḍen, eǧǧ kan l'équipe. Telɛeb très très bien, eǧǧ-iten ad kemmlen akken. Ɣas nutni qualifiés la compétition tafriqit, eǧǧ-iten ad leɛben même di championnat. Mais tura atan terẓiḍ imyurar. Atan di championnat ur trebbḥeḍ ara. Quatre matchs nuls, rnu yiwen nexṣer-it iḍelli contre Ṣṣawra. C'est grave. Qqaren-ak kra, même la direction iɛeddan akkenni, kif kif les résultats, même nutni ur bdin ara bien la saison. Mais mačči kif kif yexdem ay atmaten, mačči kif kif. Ur nettɣummu ara iṭij s uɣerbal-nni qqaren. Parce que la direction-nni tamezwarut asmi d-truḥ, iban-d ubrid-is. Trasin abrid, en avant, ixdem ar zdat. Ma kinin wwin-d l'avant, wi d-iwwin l'avant, Crif Mellal, wi d-iwwin préparateur physique-nni, kif kif, wi d-iwwin imyurar, d netta. Imi aseggas-agi aytmaten, d dégâts direct. Ulac apruji, ulac acemma, ur nettwali ara akk d acu i iḥun di terbaɛt n la JSK normal akk. Kullec mɛeks i iḥun. Anda teddiḍ ad tafeḍ. Anda tella ccarika-nni Adidas, anda llan les sponsors, anda yella akk wannect-agi, anda yella cikabluni, anda yella. Mi tt-tleɛbem akkagi. Ṣafi tura win d-ihedren ɣef lḥeqq ad yuɣal d esclavage n Mellal. Non. Ur d-nehder ɣef les personnes, nehder-d ɣef la JSK. Crif Mellal asmi yella, ayen at yella, amek akken qqaren, les résultats llant. Ɣas akken ur nedda ara yid-s di kra n leḥwayeǧ, mais les résultats llant. D acu i tettnadim kunwi, les résultats neɣ d acu nniḍen i tettnadim? Tettnadim les résultats. Tettnadim masse salariale diɣen tṣubb-d mliḥ mliḥ di terbaɛt n la JSK. Annect-agi d lḥaǧa lɛali, mi kunwi xaṭi. Tettnadim ijwan 200 melyun, 250 melyun, ad tuɣal akk terbaɛt n la JSK d les dettes. Mbeɛd la direction-agi ur tettruḥ ara, ma nnan-ak awit-d la somme-agi bac ad nkiti tarbaɛt n la JSK. Ad k-ttarran d aynet. Ad k-d-rren diɣen, bɣan ad k-d-awin ccarika waṭaniya. Ad k-d-awin ccarika waṭaniya, teṭṭef tarbaɛt n la JSK. Deb, deb, deb. Ccarika waṭaniya teṭṭef tarbaɛt n la JSK. Ya, ma k-d-teḍri tagi akk. Tarbaɛt n la JSK, ma truḥ ccarika waṭaniya, ur tt-qebblen ara les supporters n terbaɛt n la JSK. Axaṭer tagi, wagi d aɛar ma nessusem i wannect-agi. Ccarika waṭaniya ad ttawin kan les équipes-nsen nutni. Nekni la JSK d taqbaylit, ad teqqim d taqbaylit. D imawlan-is ad tt-irefden. D nekkni ad tt-irefden. Les supporters-ines ad tt-irefden. D irgazen-is ad tt-irefden. Ur d-ittruḥ ara kan akka yiwen akka yini nekkini ulac idrimen ad d-awiɣ ccarika, ad s-tefk dduya ccarika neɣ ad s-tefk privé neɣ. Xaṭi. Nekni nesɛa irgazen, mazal irgazen di la Kabylie. D nutni ara irefden tarbaɛt n la JSK, nekni s les supporters diɣenna, afus deg ufus akken ad d-nessufeɣ tarbaɛt n la JSK ar tafat. Ulac tagi ur nqebbel ara s wannect-agi ay atmaten. Akka. Ma d ssiyasa-agi ubeḥri, wagi, am akken d-heddren kra deg imeddukal-nneɣ, wagi tiyaqas ad tt-ṭṭfen yemyuraren iqdimen. Nutni ad ssiḥun ssiyasa-agi ma tettruḥ ara terbaɛt n la JSK. Ɣas tella ssiyasa-agi, keryin-tt-id, mi d imyurar iqdimen ara tt-iṭṭfen. Ur tt-ttaṭṭafen ara wigini i d-yusan akkagi bac ad xedmen lxedma-nsen, ad ttvoyajin d l'équipe, ad ttruḥen anda truḥ l'équipe, ad truḥ yid-sen, tettun lxedma-nsen i yellan ɣef ssiyasa-agi ad tt-texdem. Tella tiḥwaǧin n ssiyasa ad texdem. D acu-t les voyages-agi i tettruḥu terbaɛt n la JSK, menɣir i ten-nettwali di l'équipe, ay ten-nettwali lxedma-nsen di terbaɛt-agi-nneɣ. Win ur nezmir i terbaɛt n la JSK dégage. Llan yergazen ad iruḥen ad ṭṭfen tarbaɛt n la JSK. Mačči d Mellal kan i yellan neɣ d wayeḍ. Aṭas i yellan. Aṭas. Xedmet kan ayennat-nwen, l'audit-agi-nwen di 2010 ama 2021, ad twayem tarbaɛt n la JSK, d acu ad d-iruḥen ar ɣur-s. Ur tezmirem ara, ccehr-agi d nnefs, ur cemmu d-iban ara, ṭṭfet iberdan-nwen. Aql-iken, akken ad d-nini, ur tezmirem ara ad tavansim. Refdet taɛellamt a xuya, i nteddu ur nezmir ara. Nekni ad wen-nsemmeḥ akk ayen txedmem, ad ṭṭfet iberdan-nwen ɣef terbaɛt-agi-nneɣ, ad d-ruḥen wiyaḍ ad tt-ṭṭfen. Llan yergazen, mazal irgazen ay atmaten, ur tqelliqet ara akk, tarbaɛt n la JSK tesɛa irgazen ara tt-irefden. Mačči s Mellal neɣ s wayeḍ, llan yergazen ara d-iruḥen ar terbaɛt n la JSK. Akka ay atmaten, wala direction-agi ur d-tewwi ara ayen lɛali. Lekdeb ɛlik tura, ad tt-nerr la JSK-agi, ad tt-nerr d taɛrabt, neɣ amek? Ad d-tinim d racisme. Mačči d racisme. La JSK d taqbaylit, ad teqqim d taqbaylit. Tebɣiḍ les supporters-ines, tesɛa partout, tesɛa ama di Wehran, ama di Qsenṭina, tesɛa. Ɣas d aɛraben, tessupportin tarbaɛt n la JSK. Imi wid ay yessiḥun tarbaɛt n la JSK, ad tt-siḥun warraw-is. D ayen nebɣa ad d-nini. D arraw-is ad tt-issiḥun. D-ittruḥ ara wayeḍ ad tt-issiḥu. Akka, u tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, ncallah, ur ttaǧǧat ara d l'équipe-nwen, xaṭer akken nettwali aṭas n les supporters i ijebden iman-nsen, ad ttɛassan mebɛid kan. Annect-agi ur ilaq ara, ay atmaten, ma tebɣam la JSK ad teqɛed, ilaq ara nessusem ɣef annect-agi, ilaq ad ndifendi ɣef terbaɛt n la JSK, u qqaren-aɣ-d kra, ilaq ad tefkem la chance i la direction-agi, xaṭer mačči aṭas n lweqt-agi i d-tewweḍ. Maɛlic, ad sen-nefk lweqt. Mais ma tẓerreḍ tarbaɛt 2 mois et demi-agi i d-tewweḍ, ulac d acu i yebnin di terbaɛt n la JSK, ḥaca lmacakil. Ur yi-d-qqar ara d Crif Mellal i d-iǧǧan aṭas n les dettes, ur yi-d-qqar ara axaṭer annect-agi, mi ara d-truḥeḍ ad teṭṭfeḍ tarbaɛt n la JSK, tebniḍ ɣef annect-agi, ad d-tafeḍ les dettes, ad d-tafeḍ lmacakil, ad d-tafeḍ kullec. Mi keččini, ilaq ad tefruḍ, ilaq ad d-tafeḍ tifrat i wannect-agi. Mačči d lehdur kan di les studios, akka, akka, ccarikat ad tessnem ugar-nwen. Annect-agi, ya xuya, ur tezmirem ara, ṭṭfet iberdan-nwen, init-d dayen, ad nkiti tarbaɛt n la JSK. Nekni sakin neẓra d acu ara nexdem.